Abaturage bashaziremu okwombeka orutindo rwa Ruhezamyenda okugira ngu obumotoka na zaapiki bitakirabaho beitu abarikutambura n'ebigyere babone ahu baaraba. Omu kwombeka oku niho Lois Turyagyenda, kansara w'egomborora ya Kirundo okwija akabagira ngu tihaine eki barikukora ngu kureka ni cheap politics ekitabwire abatuura. Nyowe nk'omwebembezi nareeba nta murimo guriho. Ekyo nashangaho nashangaho politics. Ohurire nashangaho politics kandi politics politics is voluntary politics behaviors. Eyi politics yaba ntayaba eky'okukora. So ndikwebuuza uwo MP ou twateireyo yaahisa he? Yaahisa he? Ka atakiijire n'okutureeba ngu aije kureeba hanu ganu meezi atuhe puroguraamu ei twokora hatiiya ari nkahi? Turyagyenda nagira ngu abatuura tibashemereire kukora emirimo ya gavumenti kureka bariho nibarondera aha karuuru kwonka. Nagira ngu orutindo oru baheeruka kutaho za karuvati omu mwaka gwa 1995 okwiha obu okuhitsya na hati disiturikiti ekaremwa kurutereeza. Kisorokoro gavumenti ekafeiringa na gavumenti yafeiringa na gavumenti yafeiringa yafeiringa so the science the science is the science is nukurinda amaizi gakooma gaheza kuuma district ekagira ki ekataho ebigoma. Hasigariyo Turyagyenda ori chairperson wa Nkuringo Community Conservation and Development Fund nagira ngu bakozire eki obwe bategyereize gavumenti. Aba twija hanu n'abataka turikugira ngu tukore orutindo rwa temporary ninga shi temporary bridge kugira ngu abataka babone ahu baba bari kuraba na n'abaana b'amashomero baba baraza kwega babone ahu kuraba. Omwanya ogu gurakonekitinga ninga shi Ruheza-Nyinda bridge erakonekitinga Mukozi yakonekitinga hamwe na Nyundo na Kirundo. Adrine Atuhaire, omwegyesa, naagira ngu abakazi n'abaana nibateganisibwa okwambuka omugyera ogu nikwo kushaba gavumenti okurahuka ekabombekyera orutindo. So ni Kirundo sub county na Nyundo sub county. So currently ebintu byona biri ha halt, abantu tibaine ahokuraba, abakazi barikuza kuhinga tihaine ahokuraba, abarikuza kuhaha emere tibaine ahokuraba, n'abajungu baaba baraza omu mahoteri emotoka z'abajungu tizikabona ahokuraba. Enjura eyaagwire aha biro bibiri hamwe n'ebiro bishatu by'okwezi oku ekareeta amaizi maingi agaatsigire gaacwaho orutindo rwa Ruheza-Myenda orurikwatanisa egomborora ya Kirundu hamwe na Nyundo. Tihaine abantu bakirikurabaho, abakazi tibakaarabaho, abaana tibakaarabaho, n'okutuheeka omu migongo haza kikatushwaza munonga. Abaana tibakiza mu mashomero, buri mwana kuza kurabaho, omukazi kurabaho ninga ondiijo muntu, nooshashura shiringi rukumi ninga 2000. Kandi esente ezo titukazibona itwe nk'abaturage. Abaturage nibagira ngu okutuura kubi hamwe n'okuhinga kubi omu nshozi nikyo kitumire amaizi gaija maingi okugira ngu enshozi zoona tizibyirwemu miti gashakwa keeta tuzarirwe.